Üks väärikatest presidentilt aumärgi saanu on enam kui 30 aastat väike kalamajas tööstuskaupade poodi pidav Alma Sooäär. 88-aastane vanaproua on tänagi jutukas ja tragi. Naine alustas kaubanduses töötamist 18-aastaselt. Ordeni saamist kuuldes kaotas proua peaaegu kõnevõime. Helistati mulle, kui ma olin trammis, ma ei saanud midagi aru. Ma ütlesin ära veel, et ma ei saa rääkida, mulle ei ole vaja. Jaa, aga meil on niisugune uudis, et te saate autasu. Ma sain, oi jaa, et siis ma tulen töö juurde, siis räägime. Alma lubab ordenit pärast vabariigi aastapäeva kõigile näidata ja tõenäoliselt leiab see koha kaupluses. Siis saab kohalik rahvas seda uudistada. Ma esialgu arvan, et ma panen ta ikka siia seina peale. Kõigile vaatamiseks siia? Oma poe seina peale. Esialgu hoian rinnas võib-olla, kui teda saab panna. Ja siis panen siia poodi. Mõistagi lubab Alma vabariigi aastapäeval tõsta pitsi riigi terviseks ning maitsta kiluleibu koos sõpradega.